Kardom, neli kachinghon Sumsiso Karbi arat do-an aphan sitame neli kethek an Inglong ahan amen pini kethan ponji aphansi neli chesik chedang pon iklo. Kechok kechokche kele damde adim an sitame puthot karjulong atum mate ketheklong kecholongvek ahan amen puthot neliphan nangthan nangmumpo pusi nanglitum aphan tovar cholang pon iklo. Tangte cheng pon iklonang. Dido tara dungkek hen phirui, han sangbi han borot, voso peban, han risang, hanthu, hanthai, mehek, kimu, musi, murik, muarnan, mulokso, muplong, murik, muokthu, muphaktur, han buti, ingpu arvo, han kedok, hipi sokran, muphaktur, muchaibe, muokthu, muarnan, mulokso, dilap, hen-up, hanthai, hantari, mutokreng, hanimso, hanjok-an, hantokra, hanche, lorop, alangdung, chosot, kormo, antimi, churu, bonglang, thoithe, bonghom, behendi, theso rongman, hanserong, sowat, thengbon, chichi men-ai, chichi rakdo, chichi kenai, chichi chitung, chichi sobai, arlok, ahenru, thabonai, okhi atehang, hanparop, han hanthor, han tokreng, han kurveng, okhi marokpo, han indung, han bithi, han subi, thimuki, arlok chirim, pimplam, hanthar, hampur, vorejongsu, lopong, birik, lururu, philangdung, phikangnek, behendi, thoithe suri, han bipo, han nimso, bap biurlin, buchrok a-an. Sonsi dothulang, han timi, han kurveng, han thipli, han nimso, han phirso, hen tibuk, hen sek, hen dongdar pen dothulang, han chinpo, han lokso, harklum, thengsakso, han chanrong, han vorek, han vosam, han thikek, han sangman, han hanpro, han vangprok, han rikang, han kangnai, han kelok, han chekup, han pramso, han prampri, han rikang men-ai, han jokpo, han hanthai, han phulong, han bonglong, han naini, han suprim. Lason thakthaksi penang an ilitum a-Karbi alammet pen ke-irpon Inglong ahan amen do. Lasi nanglitum kadokave sitame aruivang han amen kachini ponverji aphan lapen kaprek kaprek hen phurui pen kaprek kechome ason an aseng an seta neli Karbi Kurusar Chingrum Amei akongchunbang pen kethan kepachini ponji aphan aruivang ta nanglitum aphan bor-i pon ikpo. Lasi kadokave sitame nangpakengdun ikbomnon. Karbi Kurusar Chingrum Amei YouTube channel along nanglitum humri damlo pulotangte long pon ikpo. Lasi pini lapu-an nelihin pen than pachini pon chotlo. Aruivang kethan ponji aphansi neli chesik pon iklo. Lapu-ansi neli kongchunbang Sarkuru Tisso ahin pen la-an than pachini ponsi neli lamthe ri pon ik cheklo. Lapen kachiningri abangke laso ahan amen kadokave sitame tarlip pen puthot nangpakengdunji aphansi chiningri iklo. Athema lahai ahan amen ilitum aphan mo arnisi akenangsot do pu neli mathasi Ajovang arnivang neli tarlip ponlo, kardom.